Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into quiet. Hello guys, amasapen in viewer jouse chungin patu kasei in, kei min hile Chungkhokai Kuki ahin. Kei min hile Jaomlen ahi. Tuni hi kanaopa toh, kanaopa ti ding tan amaho toh, ama toh, kei kha mukbang challenge 1K subscriber celebration toh ama kahin ding ahin. Video hi anop thei chan ana veu hitin, mi bang hi hoiphan kibol jou hih jongle, ana them ding uvin kahung taovin. Chule tunia hi kajinu hung jao lou ding tan, kajinu aboi jeh a chun, hung jaosah teitei ding kati hin, aboi jeh a chun jao thei pon. Kanaote toh hin, kanaopa toh hin kaneh ding tan. Video hi achaina gei in veu hitin, anop thei chan in ana veu hitin, chule kisupport tu vetsah na in video hi vet ding leu share bol te ti chu kahin hesah hin tin. Chule kasei nom khat chu naonei kah vang chu prank video kiti ho hi kahin bol lou ding hitan. Naonei jou a pen a vang chu ahung ti on on chu prank video nom tah tah hen lang thil dang dang jong la kahin bol ding hin. Chukah vang chu ana ding det jing utin subscriber hon. Neina support jing uvin tia chu chomcha jongle kahin sei nom chu ahin. Tuhin thu tam sei talouvin video chu ana pan pai taute. Man. Let's start that. Iru thang tu lam. 2000 years later. First. Video achaina chom pha jouse chungin, achung chuvin kipa thu kasei e. Kakipah e. Genthei kinepna.